Yauzisa suala, ye suala fulani ngulidjibu. Ye aya fulani, ye aya iyo numéro fulani, yamba djau, idjubu djau, ngudjibu masuala. Ye hadisi fulani, hadisi iyo, ye irenga na mtrume fulani, ye irenga ne swahaba, airwa fulani, ilawa djau, irengwa fulani, fulani nikadja. Ngwelezo ndzima, ndzima, ye maulama pia. Ngwauzisa mna mutru ola, kantso mihrabuni, ngwelezo wo ummati. Mbaba wola, Anas ibn Amir, hashangaya. Hamba, من هذا العالم؟ Ye mutru jeune yasoma ilmu inu pia, ilmu isomo nda. Ewe yihayenshi ye na mtrume. Ewe yihala mdjini huyaka udja Madinatul Munawwara. Na mtrume hafu. Abu Bakr Siddiq hafu, Omar hafu, ewe yihayenshi ye na ndo. Ye ilmu ila ne fasaha ila, ila hirenge ndahu. Mutru ola na ilimu. Halafu wola mbaba, hakantsi ngwishilwa ye ilmu, haishiliya, haishiliya. We darasa yahisa, wandru ngwa préparé wadje wende waswali. Darasa yahisa, ngwa préparé wadje wende waswali. Wola mbaba, hapara mndru mdzima pvala ngumuziso. Udawe, we mwa hunu mdjini, Madina, amba mi mwa hunu. Amba pvangu mi ohatru Madina mimi, ohatru ula hunu Madina. Sha ngami na 20 ans ndjadja hunu, tsikari mwa ze ntsi za Shami ho, tsikari mwa biashara. Ye mutru ola, ye ola haunda hu. Ye ola haunda hu. Ola hao Maka. Ye ola hala Maka. Ye hala Madina. Ye ola haunda, ola swahaba, ola mwana wa ndo wa Abu Bakar Siddiq. Amblashe, ola mutru mo ohaunda hunu Madina pvanu. Madina, la. Ye mbaba hendo Madina pvanu. Nde maswahaba ndawa. Wanu hafa wanu maswahaba. Nguziso sha ne maswahaba. Katsufikiri ndrongo wa, ngufikiri maswahaba watukufu. Uka we mwana wa swahaba yalelwa ne maswahaba. Wale mwana ndo Saad ibn Muadh. Maswahaba wabula. No. Amba mbaba hahe. Hari uparwa Anas ibn Amir. Sha hende msafara. Ngena des années kadjadja hunu. Mbaba wo halola ye mdrumshe hahe. Basi pvo yamlola, karitsudjuwa zadjiri, kapvatsi mdru udjomba hadisi yadjiri yapvo, ndetsoka ngaridjoke mbaba wo halola ho mdjini pvanu, wo mbaba wo hako mdjini hunu halola, baanda yalola, kawadjapvira 2 semaines, 3 semaines, haendzahe, kadjaparo redjei, she mdrumshe hahe hakana grossesse yahe mdrume uwo, hendzahe, kadjaparo hudja hata leo, yo paro Anas ibn mbaba hahe. Sha karidjaparo mwona ho mdjini hunu. Mdzadze hahe ndo rikodo mwona wakati yado bale motro uwo udja ho msihirini ha mtrume. Mdzadze hahe ndo rado mwona, eka bale motro ngumbeshe mashekhi ne maulama i, wakati yaka mtiti mtiti. Halafu nde mbaro lodisa, sha uwo mbaba hahe wambwa Anas ibn Amir. La ilaha illa Allah. Sasa, sasa. Wallahi, ça donne des frissons là, wallah. Fundi, wallahi, ça donne des frissons là. Wallahi l'azim. Ça donne des frissons. Subhanallah. C'est vrai, c'est pas vrai? Ani muzisone munu tsawo la tiaje, c'est vrai, c'est pas vrai, wallah. Ça donne des frissons. C'est trop comme ça. Maskini mwanadamu utsudjuwa kheri ngiyo nda hupvi. Mtru asiwona ntrongo be kasidjuwa kheri ya havi. Mwanadamu kasidjuwa. Mtru asiwona mtrumshe wahe, usimdharau, usimwona mtrumshe usilaguwa, kasidjisa, kasidjau, kasina beauté, kasidjau, kasidja. Na pvale ile kheri. Ile nde kheri Mungu atsahao ahuve. Be kusidjuwa. Kusidjuwa. Ile nde kheri Mungu atsahao ahuve. Be kusidjuwa shitru. Au mdru one mdru mahe, mdru mdharau, mtrume ule djau, sura zahe djau, sidjidje, anere adjau, sidjidje. Ye. Utsona ntrongo kwadjivi wa roho be kusidjuwa ile nde kheri yaho. Ile nde chance yaho Mungu audjeliya. Kusidjuwa. Kusidjuwa. Allahu Akbar. Wola Anas ibn Amir. Yani, adidima swiri. Ye situation yimrinditsa. Anas ibn Amir. Hauzi Anas ibn Amir. Mbaba hahe. Mdzadze hahe, e nyumba yahe. Wala nyumba yahe fulani, fulani. Luda huniyo? Ndiyo. Ula mbaba. Handjo msere na swali. Wasimizi ye swala. Haimi pvondze. Ngulindo ula motro jeune fundi, Imamu Malik. Ngulindo Imamu Malik. Hamlauliya, "Salamu alaikum fundi." "Alaikum salam." Yango mnono, mnono. Hamba, "Ye ngodjo niruhusu, nihudunge, wenda uhanyu." Tsikandza na hadisi mbapvi mi nawe ho dahoni. Ula fundi, Imam Malik, nge motro djeni, amba kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu. Amba tsikandza nihudunge, nende ohanyu, rali na hadisi mbapvi mi nawe. Amba kapvatsi tabu, narizatu. Wadungana ngwendao. Ula Imam Malik katsudjuka ula mbaba hahe. Kadja paro mwona. Wala kadja paro ishiya hata usiku udzima. Mdzadze hahe yavumbuwa mbaba hahe nayi. Jamais, rien. Kaparo vulikiya hata siku moja. Mahe yavumbuwa mbaba hahe nayi. Sha tsoka udjuma mvumbuwa wandru. Na wo mdru yanshiye nayi une semaine basi, une semaine. Tsi basi yatsudjirwa neze surwaya za. Ye mwanamshe yamwambiya uka, لعل الخير يكمن في الشر. Hwenda ye kheri Mngu yahwandzishiya bo mwanadamu. Hoyihundra, sha pvwake shari randzi, ye shari shila ushiwona wakati ndjema kudjadjibiwa. Ila nde ilo ne kheri Mngu yandzo yahunike sha kutsudjuwa. Motro kadja paro ishiya mba ndrongo yadjiri. Wadungana wasuli pvo mlango dju. Wola mbaba hambiya wola mwana hahe Imam Malik. Ya Malik, trende undjiye ho dahoni randzi. Namwishiye, kadjadjo djivumbiha amba, trende undjiye wewe ho dahoni. Ika hundjo dahoni, ungiya, mdru ambiya mdzadze haho ukana, إن في الباب رجل. Wo mlango dju, ngapvo mtru mbaba tsola, ulo wo mlango dju. Basi nguhwambiyo bo mdzadze, إن الخير يكمن في الشر. لعل الخير يكمن في الشر. Hwenda, peut-être, ye kheri Mngu yahwandzishiya, itimu harimwa ndrongo za shari watsudjirwa nizo. Ndjiya umwambiye uka إن في الباب رجل. Pvo mlango dju pvala ngapvo mndru, e mndru uwo nadunga mi naye yandunga pvala udja pvala, nguhwambiyo bo mdzadze, لعل الخير يكمن في الشر. Hwenda ye kheri uyihundre sha harimwa tabu na shida. Mndru atsidjo djitra souci ze tabu. Hadjitriya huzuni ze maradhi. Ze maradhi ulo nizo izo towa ze souci uke content. Ka content ne radhi, ne ridhwa. Tsoridhi ne kadari, ne ridhwa ya Mngu. Ba kutsudjuwa. Hudjo udjuwa uke mnono, utsihundra izo uhundrao. Hudjo udjuwa ukene wana 10, utsihundre ndrongo uzihundrao. Hudjo udjuwa ukene hazi, utsihundre santé ulo nayo. Hudjo udjuwa ukane maesha mema, utsishinde wa respire, uke lapitali, utrilwa mashini. Hwenda ye shari isho uwona uka izo ndo tabu nawe za utahamu na huzuni. Hwenda iyo nde ilo ne kheri sha kutsuzidjuwa. Iyo nde ilo na ye kheri sha kutsuzidjuwa. Kheri ya pvapvo be kushi. Kheri ya pvapvo be kushi. Ola motro Imamu Malik. Imamu Malik. Katsudjuwa ula ndopvi. Handja ho dahoni. Salamu alaikum. Are salam. Mdzadze hahe, mashallah, ndjiya mwana hangu wa baraka. Mdzadze hadjuha ndiso mlekeza mba hindru mwana hahe, Malik. Mwana hahe yamsomesa, mtria harimwa ze madrasa ne ze ilmu yasoma. Ye umwandza. Hadjuha pvala ndiso lekeza mba hindru pvala nilekeza. Ola mwana hahe Malik hamwambiya, Imam Malik. يا أماه, bo mdza. إن في الباب رجل. Pvo mlango dju ngapvo mndru nadunga mi nayo msirini. Ngwandzo yandjiye, hanambiya nihwambiye ukana, لعل الخير يكمن في الشر. Hwenda ye kheri yitimu harimwa tabu na shari na baya. فقالت الأم. Emdzadze ula direct. Habezi. إنه أبوك. افتح له الباب. خذ يده. قبل يده. قبل وجهه. إنه أبوك. أبوك. Ye mdzadze habezi. Apvasa djuha. Uwo mbaba haho. Enda ringo mhono ubusu. Enda mbusu wo uso be uwo mbaba haho. Enda ringo mhono wahe ubusu. Pveza umshumu. Pveza urenge ze baraka za mbaba haho. Pveza urenge ze baraka za mbaba haho. Pveza. Allahu Akbar. إنه أبوك. إنه أبوك. إنه أبوك. لا إله إلا الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. إنه أبوك. Pveza. Haraka. Enda ba uwo mbaba haho. Pveza. Enda ringo mhono ubusu. Ula mdzadze adjuha. Fidjo. Mdzadze adjuha. Apvasa ndiso lekeza shahula. Handjo pvanu ndiso lekeza, na ulekeza, na ulekeza, mabanda. Ila mbendo akahantsi ze mwana, enda renge ya satse, na pveza ndiso lekeza. Ula motro, Imam Malik. Hatsengela ba, mbaba hangu, mbaba hangu. Enda ringo mhono wahe. Habusu mhono mbaba hahe Anas ibn Amir. Hari we mbaba hangu. Fadhali, karibu, karibu, karibu mbaba, karibu. Amkaribiso dawa. Emdrumshe. Kadjarongowa zindji. Kadjamwambiya zindji. Mdrumshe kadjarongowa. Kadjamwesheleza izo ka pvala hwamba mi urisa. No. Kadjamba pvala hundharau mi urisa midja. No. Mdrumshe kadjavumbwa ndrongo djizo ka pvala hwamba mi urisa midja. No. Mwishiye. Emdrumshe amwambiya, زوجي, mdrume hangu. هذا من فضل الله. Engono ze baraka Mngu yarinika ndami nawe mwana woyi. Woyi Imamu Malik. Woyi nde Imam Malik. Ngono ka ngudjo rishafiya ntsu ya kiyama. Ngudjo ridailiya ntsu ya kiyama. Ngusomeso ye duniya. Ngusomeso ye duniya. Ne maulama. Engono neema Mngu yanika ndami nawe. Engono bahati Mngu yaripuliya yo bo mdrume hangu. Engono ze bahati Mngu yarinika. We Imamu Malik. We nde mwana hangu mi nawe Imamu Malik. Rizaya imamu wa kamili. Rizaya imamu wa kamili. Imamu Malik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Fundi ze minuti ngazendao hamba ngawe na kiswa ntsanu. Za utowa hamu. Za utowa hamu na susi. Ili mndru yaridhi ne za Mungu. Yaridhi ne kudura ya Mungu. Ba kutsudjuwa. Izo ulo nizo. Utsione ka iyo shari. Ba kutsudjuwa. Hwenda iyo uonao shari pvapvo nde kheri. Fundi, wamba ze kiswa ngizo ntsanu. Pvanu ngami harimwa ze mbili. Tsamba ndzima ntiti na yinu. Apvo raha ze ndraru za raha. Bofu, apvo raha ze ndraru zilo naye umnofu raha. Bofu, ngami harimwa ze mbili bo fundi. Raha nidja ndji yesheleze minuti bo watukufu. Esheleze segondi ne ze minuti. Namtiniye mwanamshe wo IGM. Netsidjo mtiniya IGM mwanamshe woyi. Yamninka noti wetsi hindru. Dje, wetsi hindru kakudjanike mwanamshe wo noti ya mstahiki. Namumnike ze noti za mstahiki mwanamshe. Namumnike pourcentage ya mstahiki. Mnike ya stahiki noti nga. Ngomniko 100%. Ngomniko 20 sur 20. Ngomniko noti nga. Dje, subhanallah. Eka nde zama zinu rilo nizo. C'est pas tout, les femmes, be beaucoup, wendji harimwa wanawashe. Ntsudjuwa ngamdjo nambiye wanga. Ye zama zinu rilo nizo, c'est rare. Rare. Omro parisa mwanamshe hama ndo wo. Rare. Dje, eka nde zama zinu, mndru yasamihi mndrumme ze erreur zahe. Mndru yasamihi ye mndrumme ze erreur, yampardonne, yambe we nde mndrumme hangu tsu pardonne, non, non. Direct. Tsi bahi tsi mna erreur mtiti. Tsi mna erreur wa mafitsi. Mndru ya ulola. Yamba we urisa ze suraya, uya urentsi tsena. Yendza he 20 ans, uyenshi ne grossesse, waweshe, na tabu, na douleur, uzaye mwana wola, utsimdjuwe mfiya, wala shawiri, kadja hulisa, hatadziwa, kadja udjuvirilia, hauono tsi hindru, hauono we urisa, hata mwana kadja tsaha, wala katsudjuwa kanga umuhamila ukutsudjuwa, ye urentsi 20 ans yendza he, uzaye ha tabu na shida, usomese mwana ula umlele, e mwana ula yadje maana, yadje valeur, yadje yambilwa woyi imamu wa kamili, halafu mdrume yadje. Yadje yado amba mi mbaba hahe. Ye mdrume yadje, yadje yambe ukana, ye kheri, yo utimu harimwa shari. Hari wewe, udwelewa ndrongo za Mngu na mtrume, umrepondele kalima wambe izo kweli, izo mi nda mi nahwambiya zo mwandoni, ukaye kheri, yo udja harimwa shari. Ili uamini, ye za mariloni zo zinu. Ngandzo rambe vérité. Narike vérité ro wakati wedjaisa. Eza mariloni zo zinu. Wendji wadjo hamba. Bofu, mamtsu vérité. Ndjamba pia c'est pas tout, be ngami sûr ko wendji. Ntsudjuwa ngamdjo nambia. O wanawashe walo wadjo uzifanya. O wendji. Ntsudjuwa ngo 90. Zahe kwatsi ho ntsini mwa 90. Kwatsi ntsini. 90 uheya. Basi hadjo pare police. Eka kudja roha pvo mlango dju yapvo, amdjo pare police. Hau yamwambiye. Eka kudja roha pvo mlango dju yapvo, amdjo uholela madji ya moro. Nitso uholela madji ya moro. Basi leo pvani nde wadjuwa uka, leo pvani nde udjuwa uka udza mwana. Ulishi na grossesse kwadjuwa tsili au tsala. Unidharau hari surwa zangu zisirisa tsisi jeje. Unidharau. Après unilishi na tabu zizo kwadjuwa kwanlisa kwafanya kwajeje. Apvasa inu naleya mwana wangu faida zidja, nde udjuwao hari una mwana. Una mwana. Usidjuwa ntrongo zizo leo pvani hari una mwana. Leo pvani. Uwo katsina mbaba. Uwo katsina mbaba. Uwo hadjizaya. Uwo hazalwa ne hawa. Uwo hadiwaza. Katsina mbaba. Uwo hazalwa ne hawa. Là, il faut dire la vérité là. Ah oui, mamtsungo exprimer izo wanawashe wadjo zamba. Amtso hamba izo nyinyi mwadjo hamba. Bo futsi pia, ndjamba pia, sha ngami sûr ka 90. Uheya, 90% au 95% au 98%, iyo nde hadisi wadjo yamba. Fundi, narirohe yapvo, ba tsibakisha na 5 minutes, e magharibi ngedjo wadhini. Ngamdjoka Marseille, wandru ngwawadhinio, 21 heures pile. 21 heures pile, yapvo adhani Marseille saidja. Yapvo lazima rizie, yapvo adhani tsi ibakisha na 4 minutes, 5 minutes. 21 heures pile. Bo fundi, yapvo nandjibu le suala lahe yidi, nilidjibu le suala lahe yidi, ze kiswa ze ndraru, riwafikiane, rizihentsa ta maudu, ridje ridjibiwe maudu tsena, riwone raha tsena yaheze kiswa izo, ba Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Ze kiswa zinu mwambiwao zahe mitrume, ze nabii, o wandru wawo, zinu tsena za kheri zinu, izo msomo mhuu. Kiswa zini zisipva mtru akili, zisipva mtru iman, zisipva mtru iman, zo unika mndru imani na courage na jitihadi, wallahi l'azim. C'est vrai, c'est pas vrai? Ngami sûr ka kiswa mada zinu déjà zandiso tria mwanadamu imani ya maajabu. Zandiso towa mwanadamu susa, alhamdulillah, narisubire ba karitsudjuwa. Izo radjo karihundrwa, alhamdulillah. Aye mwana pvanu ye problème ya menye he akili karitsudjuwa, izo radjo kazidjiri. Alhamdulillah, rihimide Mungu ba ngo ishiyo zo fundi hama. Hare kheri, yo udja ha shari. Yo udjwa itimu ha shari, karitsudjuwa. Ah, ngodjo problème lo dahoni hunu yatsunda mdrumme randzi wakati ule, karitsudjuwa eka pvala kahundru mdrumme zadjo kazidjiri ndazi. Karisudjuwa, ike pvala kaparisa mdrumme adjo kafanya. Ye pvale mdrumme kadjo kadja muwa, mkausha hamuwa. Ika pvale mdrumme adjo kamfanyila mawondo hata, e mwana hatru ri msikini ya harende hatsi hindru hadharaulwa ho mdjini. Karitsudjuwa, ika pvala hakalolwa izo zadjo kazimhundru. Karitsudjuwa, karishi, karishi. Ye problème ina tsuhundra mdrumme karishi. Peut-être ye kheri ya pvani. Narilinde Mungu nde udjuwo ye kheri. Awe, Mungu nde udjuwo wakati ne. Mungu nde udjuwo. لعل الخير يكمن في الشر. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fundi, ili riziye, ili nipveze nirépondre be wakati usa udja ila he idi, namrépondre le suala, ze kiswa ndraru zabaki, ridje riziwone maudu, hauka leo tsimwonesani mbili basi, ridjibiwa riwono ze raha. Attachez vos ceintures nirépondre suala ya he idi, ka nganyi tayari, mwono ze j'aime zanyu sa zidja. Hauka leo ramba ngarandzo ridjibiwe, rifurahi, bo watukufu wa kheri. Tsena ho djibiwa ika ndjema, mana hata shihiri na kantsi shipasu hashisi pvontsi. Shilahire shitso unguha unguha, shisihi pvontsi, iyo nde furaha ne raha, ze soucis zilawe morohoni hatru, hata shihiri shitso lawa ye souci. Hata shihiri na kantsi shila, shilawe souci, shitsambala pvontsi, iyo nde furaha ne raha, ili rike radhi, na haina mbano ngo Mungu yadjo urinika. Haina yadjo wona rinike Mungu, alhamdulillah. Naritsoka radhi. Wo hahedjo. Watukufu, ye question ya he idi. E idi ya Dhulhidji au ya Alfitr. Nda inu idi ni ridjo ka uswali. Ngawena shuwa mbili. Wandru kwatsu wende Misiri na pvaha wende waswala basi. Ngamdjo uswali idi dahupvi ndo malahoni. Riswali. Eze takbir. Na mdodja na ze takbir randzi pvo, pvo tasi. Ze takbir zila mdodja nizo ho dahoni. Allahu Akbar. Même mwanamshe ulo na ze règles, ye udja na ze takbir za he idi. Même mwanamshe, katsi tohara atsodja na ze takbir za he idi, même ana règles. Ho dahoni pia mdodja na ze takbir zila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyontsi pia ho dahoni. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, wallahu Akbar. Mdodja ze takbir. Halafu idja wakati wa uswali. Inga mdjo uswali saa ngapvi? Farantsa, ngapvo wako uswali 7 heures. Ngapvo wadjo uswali 7 heures 30. Ngapvo wadjo uswali 7 heures 20. Hata 7 heures 40, hata 8 heures, kapvatsi problème. Kapvatsi hata mushkila. Kapvatsi hata problème. Izo wende udju. Ngamdjo udjo mswali 7 heures. Ngapvo wadjo uswali 7 heures. Alfajiri apvaha ngiyo 4 heures, Paris. Paris ngiyo 4 heures. Marseille ndo ilo 4 heures 22. Ya alfajiri, 4 heures 22. Yapvo le djuwa ngalirohawo na rambe yo 6 heures wasuli, au 6 heures 30, au 7 heures. Yapvo ya alfajiri, yapvo na rambe eswala, natsohamba ngodjo angalia namna calendrier yafanyiwa hanyu, yapvo ye idi, natsohamba ngapvo wadjo uswali 7 heures, ngapvo wadjo uswali 7 heures 30, ngapvo uswali 7 heures 20, kapvatsi mushkila. Ikiri. Izo, enga riswaliyo dje, nganyi na shuwa mbili. Swa mswali djamaa ho dahoni, e idi, swa uswala wedje. Haina udjo fanya kiri. Swali djamaa dje. Ndo tsotiye niya, ngamswali idi imamu. Uswali swalata Eid al-Fitr. Allahu Akbar. C'est fini. Ndo tsotro rohoni, tsi mpaka urongowe, ndo tsohamba ngamswali Eid al-Fitr. Omuhimu ye niya ndiyo Eid al-Fitr. Nisiswali Eid al-Fitr, Allahu Akbar. Tsi mpaka utiye rak'atayn, tsi mpaka utiye sunnatan, tsi mpaka utiye ma'mumatan, tsi mpaka utiye fardatan. Non, non. Ngamswali Eid al-Fitr, Allahu Akbar. Ika ngotsoandza mbe shiarabu, usalli swalata Eid al-Fitr, Allahu Akbar. Fi qalbik. Ika ngwandzo mbe shifarantsa, je faire le Eid al-Fitr, Allahu Akbar. Wende udju. Ika ngwandzo mbe shiportugais, estou fazer Eid al-Fitr. Ah, wende udju. Izo muhimu nde niya, Allahu Akbar. Izo ye famiyi wake ho dingoni wahudunge, uswalize, Utriye niya uka ngamswali Eid al-Fitr, imamu, mi nde imamu. Walo dingoni wafunga Allahu Akbar. Basi, ika utsotria niya uka ngamswali, tsimdungu, mi nde imamu, kapvatsi ushindzi. Ye ulo dingoni amswali swalat Eid al-Fitr. Tsidungu woyi, maamuma. Tsidungu woyi, c'est fini, apvo ikiri. Allahu Akbar, utriye niya. Izo, ngodjo djuwa mndru mme, yaswalizo dahoni, ya mndru mshe no wana, wake ho dingoni, yawaswalize. Kapvatsi hata problème. Ngopvadjo djuwa mndru mbaba ho dahoni, yaswalize. Eka kapvatsi mwanamme ho dahoni, mwanamshe atsoswaliza watru mama. Be mtru mama katsodjuwa aswaliza watru baba. Fundi, eka ngamina wanazi wanaume, mdzima ngena 10 ans, mwanamme. Na eka na udjuwa nimswalize, kuna udjuwa umswalize. Mwanamshe kuna udjuwa uswaliza mwanamme. Eka mwanamme asa ngena akili, kuna udjuwa umswalize. Yapvo mwanamshe ngodjo swaliza nashe basi. Sinon, mwanamme ndedjo mswalizani eyidi. Eka kutsutsaha, ngodjo swali wawedje. Utsodjuwa mswali djamaa, ngodjo djuwa uswali wawedje. Uswali swalat Eid al-Fitr, Allahu Akbar. Eka we imamu utriye niya, mswali swalat Eid al-Fitr, imamu, mi nde imamu, mswali swalat Eid al-Fitr, utriye niya urohoni ka mi nde imamu, Allahu Akbar. Wola amswali Eid al-Fitr, maamum, Allahu Akbar, basi. Aya, eka usa utriye niya, ngamdjo djuwa mswali djamaa. Ye hutuba, kapvatsi za hutuba ho dahoni. Ho msihirini eka ndo swali Eid, wo udjuha khatibu, hahutubu, au harimwa etere, hatowa discours. Nyinyi, kapvatsi discours, au kanyi kamtsi, ho msihirini, wala kamtsi harimwa etere, ngamswalio dahoni. Yapvo kapvatsi besoin ya discours, wala hutuba. Eka msa mre salamu, ndo tsoendelea ze takbiri zahanyu basi. Na, eri swali dje bo fundi, hauswali. Ndo tsotriye niya ufunga Allahu Akbar. Après, bo wakati usa uhisa, eka usa ufunga Allahu Akbar. Iyo hambwa takbiratul ihram, nde ya ufunga, iyo kutsuiwaza. Après, ngodjo dja na takbiri sept. Tsamba sept. Sans takbiratul ihram. Watsina ye takbiratul ihram, ngodjo dja na takbiri mfukare sept. Ye première raka. Ngodja no takbiri mfukare, watsina ila ya ufunga. Ya ufunga kutsuiwaza. Bo funga bo wako udja na six, wako udja na trois, izo madhhabi kapvatsi mushkila. Wako udja na six, kapvatsi mushkila, ngwalo udja wadje nizo six au trois ya mfere, kapvatsi mushkila, mna tsudjo deya mndru fundi. Ka non, non, kapvatsi mushkila. Izo madhhabi. Sha iyo six rirumiyao, niyo Maka na Madina warumiyao. Eka rende Maka na Madina ngwaswaliyo, niyo Farantsa riko urumia, bo kata mimi muswaliza ye Eid harimwa ye terrain ya basket, nyi uona ze video ngizo yapvo, nuswaliza Paris harimwa ye terrain ya Clichy na Montfermeil, yo ukana Warabu wontsi pia wo ukaya pvo wadjazo Warabu harimwa ye terrain, yo ndiyo riko urumia. Ye madhhabi ndiyo riko urumia sisi, sept. Ze takbiri sept. Eka ngapvo wako urumia six, au deux, au trois, kapvatsi problème, izo madhhabi, kapvatsi mushkila, mna tsidjo shangaya mrade ya mndru fundi. Izo, ngodja no takbiri sept. Watsina ila wafunga. Allahu Akbar, eka usa ufungu. Après, kutsuwaza inu, inu ketsuwaziwa, après ngodjo dja na sept. Iraka ya mwando. Wende we ubambe, Allahu Akbar. Ngodjo djuwa udo djuse mihono, ngodjo djuwa utsi djuse. Yontsi pia yo kiri. Ye takbiri ya ufunga, iyo ngodjuse mihono. Allahu Akbar. Obligatoire ya ufunga, udjuse. Allahu Akbar. Ufunge. Ze takbiri sept, udjo ka udja nizo avant ya usome Fatiha, wenga wena choix. Ngodjo djuwa udo djuse mihono, ngodjo djuwa utsi djuse. Zo mbili yo kiri. Ngodjo djuwa udo djusa, Allahu Akbar. Un, Allahu Akbar. Deux, Allahu Akbar. Trois, Allahu Akbar. Udo waza hedja. Tsi mpaka udo hamba deux, trois, sha dema, ngodjo waza. Keli ni horo hanu ndini, Allahu Akbar. Ngodjo ishaya djau ufendjao. Eka bo wa ukaza djau, Allahu Akbar, ufendjao. Sala ukaza djau, Allahu Akbar, ufendjao, Allahu Akbar, mbili, Allahu Akbar, ndraru, Allahu Akbar, nne, Allahu Akbar, cinq, Allahu Akbar, six, Allahu Akbar, sept. Ili utsidjo tromper. Ngodjo djo urumie sha ema. Ye swala ikiri ikiri, ngodjo djo urumie ma yako udo ukonte. Allahu Akbar. Ude udjuwe namna udjo ka ukonte, kando etsani, rekande ma wende udjuwe. Muhimu, Allahu Akbar, zikaye sept. Allahu Akbar. Ngodjo djo udo djusa, ngodjo djo utsi djuse. Ngodjo djo udo ufunge, basi una Allahu Akbar. Montsi. Allahu Akbar, udo waza mbili. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, jusqu'à sept. Wende udjuwe. Après, eka usa utimizi, ngodjo soma ye Suratul Fatiha. Eka usa husomo ye Suratul Fatiha. Alhamdu, ngodjo soma ye sura wandzao. Ndeni sura wandzao. Sha ye suna, Mtrume wakati aka usoma Sabbih isma rabbikal a'la. Wakati aka usoma Wash-shamsi wa duhaha. Ye raka ya pvili, haka usoma Hal ataka hadithul ghashiya. Pvo sa wale hadisi. Iyo suna sha yo tsi lazima. Mrelewe ndro. E mpaka ntsosoma Sabbihi. Non, non. Tsi mpaka usome Sabbihi. Eka usoma Qul huwallahu ahad ikiri. Eka utsosoma Qul a'udhu bi rabbin nas. Apvo idi ikiri. Haikiri. Wakati yo ndjema eka husomo sabbihi raka mwa, au wa shams, wa duha, c'est bon. Ye raka ya pvili, hal ataka hadithul ghash, eka ngwedju, sha eka kutsuzidjuwa, c'est pas obligatoire. Yo tsi farudhi wala tsi lazima uyisome. Kura ndo usome ni sura wandza. Sha eka ngodjo shinda usome sabbihi raka mwa ndo uzo soma. Halafu iyo nde. Izo, hautimizi ile niziye, iyo nde takbiri, iyo nde raka ya mwando, udja neze takbiri sept zila, pvatsina ila waka ufunga, après usome Suratul Fatiha, usome ne sura wandzao, eka sabbihi, eka djao, eka kul Allahu ahad, ni sura wandzao. Après, eka usa usomo, wendele urukuu, urukuu normal, udjuhe normal, wende wasujudi normal, après udjuhe tsena e deuxième raka. Halafu e deuxième raka ya, eka usa hufungu, Allahu Akbar. Hufungu, inu waka ufunga, kutsuiwaza, après eka usa ufungu ngodjo dja na takbiri cinq. Takbiri cinq. Nge usome Fatiha ne sura. Eka usa udjuha harimwa e sujudi uhimi Allahu Akbar, e deuxième raka, ufungu Allahu Akbar, inu kusiwaza inu waka ufunga Allahu Akbar. Après uhimi mbapvi ntiti, après udja neze takbiri cinq. Wende udjuwe eka ngodjo somi hona kutsudjusa. Allahu Akbar, waze montsi. Allahu Akbar, waze deux. Allahu Akbar, waze trois. Allahu Akbar, waze cinq. Allez, quatre, Allahu Akbar, cinq. Eka usa utimiza Allahu Akbar cinq, zi udja mara ntsanu, wakati usome, ure bismillah yaho, reka ngoro haku, reka ngoro rohoni, wende udjuwe bismillah, usome Fatiha, usome ne sura wandzao, eka hal ataka, eka kul Allahu ahad, eka kul binasi, eka laqad, wende udjuwe, usome sura wandzao. Eka usa husomo ye sura wandzao, vavo usome sura utsoshindao, baada apvo, urukuu, subhana rabbiyal azim, unyame urukuu, udjuhe kawaida, wende wasujudi kawaida, ze sijida zaho mbili kawaida, ukentsi tahiyatu normal, ure salamu, yapvo idi msa mswali. Apvo idi isa ihisa. Apvo isa ihisa, ze ndrongoo ngizo keliyo, ngizo fasili, omuhimu, utsidiwaze ze takbiri zila. Fanya utsidiwaze ze takbiri, wakati wa ufunguwa usa udja, ye adhani yahe magharibi Marseille isa idja, bon iftar, ngamdjo risamihi leo riho mwandisa, nde mana rawasuli pvanu, riho mwandisa leo, hauka e telefoni ya YouTube, ika indjiya mise à jour, halafu ika urégler, ika ubidi nilinde mise à jour itimu, hauka djana pvo masihu watabiha ndrondrondro, djana pvo masihu watabiha pvo harimwa e dua, iwahi bloqué, harimwa ndrongoo za 20 minutes ya kamili au 15 minutes, nge uka urudi tsena iredjei. Haizo nde mana pvo kaundja kanangalie programme, pvo nakantsi nandzo nitowe darasa, tsiwono pvala ye telefoni, ngiyo na mise à jour ya bloqué, halafu ika na problème, ika udo télécharger, halafu ido ziya, ika ubidi pvo naiwona, ni appuyer, ili nifanye mise à jour, nitimizi, nilinde ndrongoo za 20 minutes za kamili, hata itimu, yo nde mana ra retard, maudu ngaridjo lisana kabula, ridunge ze kiswa ndraru, zidjisao, zilo na ladha, za utowa ze hamu, ne ze susi, Mngu narikubalie ze tumu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Mwenyezi Mungu narinike za kheri. Maudu narunane na kabula 19 heures au plus tard, 19 heures 5 au 19 heures 10, rihundre kheri sarandisa. Ritimizi na kabula. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ro wanawashe na mswali idi yo malahoni, ro wanaume. Idi kaitsina mwanamme, kaitsina mwanamshe. Tous les hommes et les femmes, il faut faire l'Aïd. Mwanamshe lazima ufanye idi, uswaliye idi. C'est très important. Eka ngawe twahara, uswaliye idi. Kutsi twahara, tsododja na ze takbiri, na hombeleya ze dua. Mngu yapvehe za kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.